Julaibari block by Phobjak Shagbari Kamio Shangrong Shalni Horkutugo Khoraksha Taku Jibon Tripurani Phal nogni gas cylinder rubber sheet the rubber scrap tongmani bebak drugs anai rok by jotomani khonoi talangjaka te pha shalni phungokhe Khoraksha Tiprasha drugs chawi tongmani jorao parani lukurok nugui bono police ni thanio yafare rekha koktomao saimanka drugs chanai ni mung angkha Kishan Riang bini umar 21 bo Khoraksha pori tongnai cherai hini bo saimankha kami Shantir Bazar Bogafa yagulo police koktoma manai drugs chawi manjaknai Kishan Riang no romui tlang thangka tabuk buini manei rok khognai rok angkha drugs chanai rok se tei borok o manei no khogwi no phalei drugs pai chao hini bo saimankha obo simia lukurok ni khuktui tei bo saimankha Sakbari ni lukurok drugs chanai rok no romnani bagui waire wai police SDPO ni simi OC rok ni thani bo waire wai shakha eba simung blai borikha haifano kuno yapri sheya police rok hini bo shakha o kamini lukurok tabuk belai kheno Sakbari o drugs bai godal laijak Tiprasha rok tabuk khorang tisa laijak lukurok obono teinai tangui naimo thangnai rok waire wai saibo borok o drugs chanai tei phalnai rok no romui mania hanai drugs chanai tei drugs phalnai rok bai godaljak naimo thang rok bo hini kok siljaka o amchaini lukurok video report Chumui TV देखो देखो আর কিতে কিতে আছে দেখো ওই কি আছে কই দেখে দেখে এত কিতে আছে দেখ থাকা কবে যা তো ক্যামেরা ট্যামেরা করো না তখন করছো না আর আর আছে স্যার এখানে আছে কই নিয়ে আইতাছে পুলিশ আইলে ক্যামেরা নিয়ে আইতাছে পুলিশ আইলে তো করবে আছে স্যার এটা আইতাছে Aram hadian suga. Tadi semua. drugs chai brown sugar manjai police vai manjai Julaibari outpost ni Ini kerja guna. Artinya, ini kan biro. Ini kan ini biro.